National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited a hinpen Karbiang Longpen Dimapur adak kaselambo atovar Krong phli non ningkreng esek anpen kapatang ponji aphan pura non malom ajoanarlo dode sangsepen sai kiklem kapasega sai dengbomlo. National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited atumpen Karbiang Long District pen Nagaland mate Northeast Asia Pharman labangso 4-lane atovar pi Krong kidam tanganing kan pen pangching ponbong bangbomlo. Karbiang Long District arlo nangkilu cheng parokho entry gate pen si pangching ponbomlo. Lapen Dimapur Nagaland State and part of Northeast Asia International Gateway atovar pi Krong si nang selamlo. O kardom Karbiang Long live kelang ratum doan pinilujum Karbiang Long live team pen ladak jasemet denarong ahiti adung ladak 4-lane kaselambom labangso towar pi kaselambom company atum long sidolo labangso company atum sidame dode sangse ajo anarlo alang litum labangso towar pi kaselampom jasemet labangso 4-lane ilitum 1952 pen langdam lo pute non 70 years dolo 2022 anke 70 years of PC labangso 4-lane atowar ilitum Karbiang Long arar kopai joini labangso 4-lane atowar long lo sitame lalo alang litum lada company tumbange isi kasik sak ke do bangke lalo alang litum non ningkreng apor husi jasemen ajo anarlo alang de sangsi si alang litum towar kaselam alang litum klempon la tema towar pi ke klempon hut ke jongsi tomon arbe herai pi ne dokok le latum ke penangan kasik sak kan hot ke mana alang litum aporte ben klempon de pola alang litum non ciklu jon thok apor dolang alang litum chu November pen December no January February March up to March ciklu an alang litum full swing 24/7 alang litum klempon unpor Kaselambom Krong phli atovar non ningkreng apor hotsi 4-lane company atumpen an kapatang ponji aphan pura ajo anarlo dude sang semate 24/7 alang litum 4-lane atovar pia Krong kaselam patang pon bomlo labangso atovar pi kaselam along kacharap chetu dunja phansi 4-lane company manager atumpen kachuningri padopon Karbiara ratum sitame labangso kacerap kacetudun bang akenang sot pusi alang litum manager tumhan ahin nang septhanu no lapen an ke tangka maha pusname alang litum aronatang la National Highway Authority of India alang litum labangso aronatang besi alang litum tangka same nang palepo kilong le detji alam masi ave pusname alang litum manager tumhan nang septhanu nasi non lipi alang litum ke dode sangsi si alang litum asona factory misi same nang dak nang bipon bomlo lapen an ke labangso 4-lane atowar nikan hiniang bo ke patang ji phasi alang litum cisik cedang bomlo Denarong pen Bikrom Teron Karbiang Long Live